There is no ndo zwi vhona nda ndo ya the way we want. No swika luvhili ndo no ḽa na vhuswa hawe. Nga iṅwe nḓila vha ḓo zwi vhona uri ndi ya zwi ḓivha. Eh, ndi khou tama u ṋea vhadzulapo vha ḽifhasi, the whole world, heinoni picture, South Africans in particular. Nga 1994 muvhuso wa African National Congress u tshi dzhena kana u vhusa na nṋe ndo u voutela. Ha thoma zwe zwa thoma nda vho ṅala a vhathu dovha vha vhona vothi yanga u bva tshitshetsho. Eh haya mafhungo a dzikhakhathi dza miṱani kana muḓini. Bulanda yo itiwaho nga muvhuso wa ANC my only country South Africa ine ya khou vhuswa nga ANC yo bulandaraho u bva tshe shango ḽa sikiwa hu tshi creatiwa muthu wa munna tsimuni ya Edeni tshifhinga tshoṱhe u bva tshi tshetsho u swikela nga 1994 munna o vhonala sa ene murangaphanḓa a ḓivhona a ene a no vuwa a tshi bva a tshi provider a tshi ita uri muḓini hu ḽiwe vhana vha ye zwikoloni a ri khou amba nga ha zwikolo hu vhe na zwiambaro na dzi uniform na zwoṱhe 1994 Muvhuso u tshi thomiwa nga African National Congress, ya thoma zwiimiswa zwo fhambananaho, ya ita na badzhethe ya u badela na TV na radio na dzi newspaper i tshi khou funḓedza muthu wa mufumakadzi dzi rights dzawe. Ha takaliwa nga maanḓa u pfhi vhafumakadzi vho no vha na dzi rights. Mara bulanda yo itiwaho kei muthu wa munna a si vhidzelwe thungo ha si itiwe tshithu ha si spendiwe na peni kha u vhudza munna uri he munna tshe shango ḽa sikiwa makhonya ndini mara zwa zwino zwithu zwo shanduka ende hoyu mufumakadzi ni tshi vho vhona a tshi vho ya na hafhavho a tshi vho vhuya na nga hetshi tshifhingavho a ḓi amba rizini dzi no pfala a tshi vho amba zwa uri ndi kha ḓi bva ndi kha ḓi ita mini mini ndi nṱhani ha uri na ene o no vha na dzipfanelo Munna a si ambiwe nae tshithu. Munna a thoma u pfa musadzi ane a dzula nae a tshi khou thoma u vha swina khae. Zwo itiwa nga muvhuso wa African National Congress. They didn't prepare a man. They didn't have a single budget. They did nothing. A vho ngo vhuya vha vhidzela munna vha mu vhea thungo. Ha thoma mabulayo. If you remember hezwi zwithu uri zwo thoma gai vha ḓo tendelana na nṋe nangwe vho no dzula vhoṱhe vha humbule na kha neighbor yavho ho vhaho na zwiwo zwo raliho ha thoma mabulayo ha thoma u tambudziwa vhana nga a ri khou ri ri khou ima nazwo ri khou lingedza u vha vhudza sa IRC uri we researched this on my personal level na nṋe hezwi zwithu zwi a nnyita muḓini wanga zwi khou tou fhola ngori ri khou ḓi aluwa kha mbingano yanga Mufumakadzi o thoma u vhoniwa sa swina nga munna wawe. Muṅwe muimbi vhutshilo vhu tshi khou ya phanḓa a ita na u bvisa luimbo lwo ri ndi vhonga ndo mala swina ḽanga. Ngani? Ngauri a hu na nyanḓano hafha fhethu, zwo khriyeithiwa nga ḽihoro ḽivhusi. Kha vha ri ndi fhirele phanḓa, a ri tou vha na tshifhinga tshinzhi. Ri khou amba ḽihoro ḽe ḽa vha ḽi kha ḓi anḓana nga hetsho tshifhinga. ḽine zwa zwino nangwe ḽi si tsha anḓana ḽi kha ḓi ri fhulufhedzisa zwithu ne a si zwone zwa ndeme vho zwi vhona uri na bada yo ḓa hafha ndi khou vhudza vhaṅwe vhe nda dzula tsini navho ndi ri nṋe ndi tshi tou fhedza hafha nga nḓila ine goloi yanga ya vha fhasi ngayo ya vhuḓi vhuḓi ndi ḓo fanela u ṱuwa ya vhuya tou na mvula ndi ḓo tea u lala fhano ende thi ḓivhi uri gai ngori na tshiraiza a ri tsha tou thulana zwavhuḓi vhathu vha hashu ndo no vha ṱalutshedza zwori Havho linde nṋe ndo ya hafha hune a bva hone a thi hu ḓivhi ndi kha ḓi ḓo tou sumbedziwa na nga vhaṅwe uri u bva hafhaḽa linde vhathu roṱhe ro mu vhona kha dzi social media a muthu wa u lingedza u ḓiambela a muthu wa u lingedza u farela munna wawe ho amba tshiṅwe tshiambi na mukomana wawe vho amba hafhanoni mara vha to sedza zwavhuḓi ngauri a huna muḓi hu si na mafhungo ri nga tendelana uri na hashu a hone na vho rambuwani a hone na vho mathuba a hone na vho nnyi mafhungo a hone haya mafhungo a muḓini wavho a tou vha ni anga fani na anga a havhaḽa a nga fani na havhaḽa tshi no lweliwa nga hafha a tshi lweliwi kha houḽa muḓi tshine tsha lweliwa nga hangei nga hangeno a tshi lweliwi uri vhone vho vhuyana a zwi leliwi a vho ngo vhuya tenda vho renga vho ṱuwa ndi a ḓivha uri vho ya gai vha sa vhuya ndi a ḓivha uri vho lala ha nnyi miḓi hafha ndi dzi thaidzo fhedzi nga u fhambanana hadzo zwiṅwe zwezwi ri khou tshila ri tshi khou aluwa kha mbingano ri swika hune ra thoma u luṱana na mufumakadzi ane nda mu funa badi nga nṱhani ha behavior ya vhana ee ni khou tou ima nae ini vhone vha sa ambi nae zwo ḓala hafha miḓini hafha. Mara zwino vha sedza hangeini ha vho Linde kha mbingano yavho, o vha a khou ḓiambela kha dzi media, kha dzi social, dzi problem dzo fhambananaho. Ḽiṅwe ḓuvha ndo ri zwezwino zwo no itea, nda vhala nda wana iḽa milandu tshi swika 11. Nda ri mufumakadzi wanga, hafha muḓini washu ri na problem nkene ine na inwi na tou zwi ḓivha uri ndi yone ino ri luṱanya ya thoma ri a lwa. Na nga hafho ni a ḓivha ya nga hafho a i fani na ya nga hafho. Mara dza hafhaḽa muḓini wa Vho Linde dzo swika 11. Ndi tshi khou dzi vhalela nṋe sa muthu ane at least ndi tsini navho vhoṱhe, although ra tshi ḓi fhedza na ṅwedzi kana miraru ri songo vhonana. Ndo no zwi pfa na zwa uri na vhathu vha no nga vho MEC vho lindela vho lingedza u sendedza tsini na uḽa muḓi na vha musanda vho nnyi mara zwoṱhe hezwo zwithu zwo ita noto zwo ita zero. Khamusi tshiṅwe tshifhinga vha tshi khou ita noto ya na nga piṱirolo dza muvhuso vha ḓi vhuya mara vho wana noto zwi pfi noto zwo wanalaho musi Linde o fhedza u lovha. A huna a zwi na ḽiṅwe dzina. Ho itiwa noto. Lindelani ro mu feila. Lindelani vho mu feila. Ndi ngazwo ri fhano madenndeni haya ṋamusi. Amandla! Amandla! Ndo vhona na eh, khaladzi yanga vho vha Phalaphala vho mala FM yashu vha ye vha zwi dza Tshizulu. Ndi khou ni ndi khou ni fha homework. A dzi nga ri ṱhanu 5 5 A dzi nga ri ṱhanu hu songo lila tharu dza Tshizulu dza Phalaphala ya Tshivenḓa. Zwa zwino musi ho itea zwo iteaho, vha khou lidza luṅwe dzinyimbo dzine dzi a elana na hetshi tshiwo tsho iteaho. Nga iṅwe nḓila vha khou lingedza u ri fhumudza. Matsina vha vho funa vha tshi tou shuma u zwi thivhela. Arali vha khou ndi khou amba point kha vha vhande zwanḓa. Ndi tsini no fhedzisa. Ndi tshi khou ḓa hafha ndi khou tsa ndi khou ita no fhira nga kha dzi tieni ndi ri heyi tie i khou vhuya ya benefisita vhathu tshithu benefitisa u nga ri muthu a nga to i renga kana a ita mini mini vheini i ri ndi ni vhudze ndo imela ḽihoro ḽa IRC ḽihoro ḽa IRC ḽi tenda kha zwa uri heyi tie yo rali sa tsumbo ngori ri ḓo fhira khayo roṱhe ṋamusi arali ni vhathu vha re dzhele Ṋamusi vha tshi kha ḓi nwa tie ya mahala. Are vhathu vha re zwibadela ṋamusi vha kha ḓi nwa tie ya mahala ine yo rengwa ri soko ri China nga vho 3 bilioni nga ṅwaha. Hu na tie henefha ine arali ra renga ya tie ra dzhia ya tie ra i isa zwibadela ra isa dzi dzhele ngauri vhalwadze na zwibandidi vha khou nwa nga mahala. A hu na muthu ane a nga hana u nwa tie ine a sa khou i renga a ri ndi uri heyi ndi ya hanefha hayani ni khou i renga na hai. Zwino hu konḓa mini? Nahone vha songo tsha zwi ita kana vha songo tsha tswa muhumbulo wa IRC. Riṋe ra tou wana tshantsi tsha u vhusa heḽi shango, ro fhiwa tshantsi nga dzivothu dza vhathu. Ri ḓo dzhia sa tsumbo yeneyi ra ita uri hafhaḽa Maṱatshe hu nwiwe tie yeneyi, hafhaḽa Tshilidzini, hafhaḽa Siloam hu nwiwe tie yeneyi. Heyi tie ya tou ṱuwa ṱiraka tharu nga vhege, zwi vha zwi khou amba uri vhathu vha hohu vhupo vho wana mushumo, vha khou ka tie, vha khou thathela, vha khou ita. Hu khou ṱoḓwa mini China? Hu khou ṱoḓwa mini India? Ri hanefha na zwiko zwi hone. Heḽi shango heḽi na thavha iṅwe nga ngei ya nga ngei a si yone miri ya mipesu. Ndi khou vha vhudza zwa vhukuma. A hu na muthu a sa khou nyaga u pesuwa. Hezwi zwithu hezwi ra zwi dzhia ra zwi ita uri ra zwi ita uri zwi vhe bisinese ndi zwone zwine khou yo itisa uri sa shayandima hu vhe na feme ine ya nga thola vhathu vha no swika 1000 vho sinḓa 600 vho sefa maṱiraka a 80 o deliver a si zwo mpesu Durban mpesu Cape Town mpesu gai gai ndi mishumo magaraba vha ḓo tendelana nṋe uri no laedza uri ni ri vhuyele na mpesu Magaraba hu makhuwa vha khou nyaga u pesuwa. Hezwi zwithu zwi nga dzhiiwa zwine ra vha nazwo ro dzulaho ri nazwo ro fhiwa nga Mudzimu ra ita ngazwo mishumo. Ndi khou ṱoḓa u fhedzisela nga heḽi. Eh, results dzashu dza matric a huna songo dzi vhonaho. Zwi khou nyamisa nga maanḓa. And I'm telling you, vhana vhashu tshine vha vuwa vha ita tshone kana vha ya tshikoloni vha vhuya vha ita tshone ndi u khirema dzinyimbo no khirema madzhaivele adzo. Ri zwi vhona u bva January mara tshi ri December riṋe ri khou lavhelela uri hu ḓo phasiwa. Vhathu vha South Africa vha khou ṱoḓa zwithu zwiṋa. Sa ḽihoro ḽa IRC ri ri vhuamba-amba hohu hu khou tea u dzhenwa kha nyito. Vhathu vha South Africa vha khou nyaga only four things. Number one, service. Number 2, service. Number 3, service. Number 4, service. Ha itiwa hezwo zwithu zwo fhela, zwithu zwo vhuyela ngonani. Zwino arali ni hu na muvhuso une u kha ḓi lindela u tou ṱerekiwa, riṋe ri khou ri ee sa ḽihoro ḽa ARC ri khou tama u ṱuṱuwedza zwiṱereke zwi no nga hetshiḽa tshe vha Muleḓane vha ita. Vho ṱereka na zwino maḓi vha khou a wana. Nṋe ndi shuma ha masipala, ndi khou ri ḓani ni ri ṱerekele. Hu pfiwa nga zwiṱereke. Vho Rambuwane ndo fhedza, hu na Vision 2030. Ndi khou nyaga uri vhe ni mbudze uri Vision 2030 nga konadzea hani. Nṋe I don't mind uri kana presidennde o amba a ri mini. Presidennde o amba a nna maḓi nangwe o amba. Presidennde o pfi o vha a khou amba a nna bada o dzhena murangoni nangwe o amba. Presidennde this, presidennde that, I don't care. People want service. Zwino Vision 2030 khonani yanga muzikani na kha vhucomrade nṋe ndi ṋari vhone vha comrade. Vision 2030 i amba zwithu zwinzhi zwinzhi zwo fhambananaho. Vho Rambuwani, African National Congress yo no zwifhelesa vhathu. Tshiṅwe tshifhinga nṋe ndi tshi khou tshimbila nṋe zwa zwino Vho Rambuwani on a personal note ndi ita hezwi zwa vho ramaḓi zwithu zwi khou tshimbila tshelede i khou dzhena nga maanḓa. Ndi a ṱangana na vhathu vha no khou nyaga thuso lini lini ndo rengela vhaṅwe zwienda zwa tshikolo migayo na mini nṋe muṋe khonani yanga Vhathu vha South Africa vho neta, vho no zwifheleswa. Ende vheini vhathu, nṋe tshiṅwe tshifhinga ndi a ni kwatela nda ri u tambula ni khou tou funa. Ndi khou ni vhudza ngoho, ndi a ita ndi tshi ri u tambula havha vhathu vha khou tou funa. Riṋe vhane ANC ra i vhenga wethu ri khou ḓiphina. Nṋe ANC thi i funi, khou ni vhudza ngoho. Nṋe enemy number one yanga ndi ANC. A thi i ṱoḓi, thi i funi and I need nothing from them on my daily life. Ndi a ḓikona nga ndoṱhe, ndi a ḓikona. Zwino Vision 2030 vheini ndi khou nyanga u ni sumbedza zwithu zwi sa konadzeiho nangwe hu tou ḓa magoloi a black a 10 ha pfi a manzhi lwa 30 a ḓifha badi na fhiwa dzigebisi na fhiwa miṅwenda. Vision 2030 hu na muthu ane a nga investor kha miṅwaha ya 30 i ḓaho hu no uri hoyo muthu u tou vha na vhuṱanzi muvhilini wawe u na AIDS, u na TB, u na swigiri, u na milenzhe ya vhavha, e u na tshifakhole. A ri ha ndi uri a vha ḓo vhona nga 2030 vhone. Ah, na tenda hezwo zwithu. Amandla! Amandla! A nga i swikisa na hoyo muthu. A zwi konadzei na milandu miṱani yoṱhe kha muvhili muthihi. Vhathu vhashu, ANC yo lovha. U sa i gwela vhona fukedza ni khou tou litsha vheni vhaṋe. Ndo livhuwa. Vhathu vhashu ro ḓa u lila ende ro ḓo u lila ro ḓo u lila nga u rali vhathu vhene vha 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 tshi khou amba hafha ri ḓivhe uri vho ro ḓo lila na vhathu ende musi ro ḓo lila na vhathu vhathu vhene vha ḓivha tshivenḓa vhathu vho ḓo lilaho i na u liliswa i a vha vhudzwi mafhungo vha lilisiwa navho khakhathi ndi mungane wanga tshiṅwe tshifhinga ndi khou mu vhudza uri ḓani ANC ya ri hai ndi uri ndo no ndi nga vha ndi nga si kone u vha khantsela zwino ndi namba 1000 iri ndi yo thoma yanga ḽihoro kha ri pfe ḽihoro ḽine ḽi khou vhusa ḽihoro ḽine ḽi khou ita uri vhathu vha wane dzinnḓu vhathu vha takale ANC i tshi amba amandla awethu zwino kha ri pfe vha ANC vheinwi vhaṅwe musi maṅwe mahoro ni khou amba a hu na o nzhonzhewedziwaho ro thetshelesa danke Mandla. Mandla. Ndi khou livhuwa hetshi tshifhinga ndi tshi khou amba uri maimo a vhathu vhoṱhe vhane vha vha afha ndi khou a dzhiela nṱha all protocol observed nṋe ndi pfi munyangane ntshinyadzeni ndo ḓa u imela ḽihoro ḽa ANC ndo rumiwa nga ANC ya ridzhini ya hafha vhembe i songo faho nṋe ndo aluwa muṱani wa Vhavenḓa, ndi mudau wa Mangwele wa Tshakhuma wa Tsiedza Muremela. Ndo ri ndi tshi aluwa nda vhudziwa upfi lufuni a hu semaniwi, lufuni a hu ambiwi mafhungo. Arali ni vhathu vho zwi vhona zwe zwa vha zwi tshi khou itea hafha nga vhalidzi vha vhukuma vha muṱani vha tshi khou bva vha tshi khou lila, wo vha u tshi nga amba uri vhaṅwe vhathu a vha na mbilu ya u kona u pfela vhalidzi vhuṱungu. Nṋe thi ngo ḓo u difendela kana u khampheinela ANC. Mishumo ya ANC vhathu vha khou i vhona na hune ya vha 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 tshi khou baleliwa hone vha ya hu vhona. Zwine wa nga amba zwone ndi zwa uri muvhuso wa ANC haya mafhungo a hoyu muṱa a vha khou thoma u a ḓivha nga radio. Na muṅwe o no ita na vhuṱanzi hanefho uri na vho MEC vho no ya vha ita ndingedzo dzoṱhe sa muthu vhane a si muruṅwa kana ṅwana wa muruṅwa. Vho ita zwe vha kona na muvhuso wa ita zwe wa kona vha ḓi tou balelwa vho sa vhathu. Zwine wa nga amba zwone ndi zwauri lufu lwa Lindelani Nengovhela ndi lufu lune lu itisa uri ri pfe vhuṱungu nga maanḓa sa maAfrika Tshipembe. A si lufu lwo ḓaho ngauri o tou lwala. Ndi lufu lwo tou vhangiwaho nga muthu kana nga vhathu lune ndi nga si mangale ri hafha wa wana na nṋe ndi sa ḓo fhedza zwavhuḓi hafha ngauri holu lufu ndi lufu lwa makhaulambilu lune hezwi wo livhana nalwo sa vha muṱa wa tou zwi pfa zwauri vhuṱungu vhune ha vha na vha muṱa a si vhune ha vha na riṋe vhaambi. Riṋe ri nga amba uri ro ṱutshelwa, mara vho ṱutshelwaho u fhirisa vhathu vhoṱhe ndi vha Ṋengovhela. A thi ngo mangala vha Ṋengovhela vha tshi khou amba uri vha na maswina. Maswina avho ha ngo vha vhathu. Maswina avho o vha vhuṱungu vhane hune vha vha naho. Zwino nṋe ri khou ri, Ee, vha ha Ṋengovhela, muvhuso wonoyu we vha u khetha vho no u vhona. Ndi a zwi humbula zwavhuḓi zwezwi ndi tshi khou ḓi ita vhudavhidzani na vhahulwana vhanga Vho, Vho Vho Ramathuba. Ho swika he vha nṱalutshedza uri hafha muḓini vho no ḓa lunzhi na musi hu kha ḓi vha na khakhathi ya musi yo bvelela kha ṅwana muṱuku. Vho vhuya vha vha dzula vha amba navho vha swika he vha ita na dziṅwe dza dzithendelano. Houḽa ṅwana vha no zwi pfa na kha vhudavhidzani khamusi kha dziradio, o vha o no fanela u ya ha Vho Ramathuba a ya a itiwa opharesheni hafhaḽani hune ha vha na vhadzi u sumbedza uri hoyu muvhuso u na ndavha u ya londa. Ndi kha ḓi vha fulufhedzisa uri muhasho wa Health na wa Social Development vho no ḓa muṱani vha ya zwi, vha muṱani vha ya zwi ḓivha uri vho no ḓa, na zwe vha fulufhedzisa vha muṱani vha ya zwi ḓivha, ende nṋe ndi na vhuṱanzi ha uri zwi ḓo itiwa. Ndi na haya mafhungo kha tshitshavha tsha Vhembe tshine Vhembei yo dzhia nambawani kha, kha, kha ridzhini dzoṱhe nga vhuhovhu vhugevhenga vhune ha khou itea ha u tambudza vhafumakadzi na vhana. Wo vha u tshi nga amba uri lufu holunoni lwa Lindelani kha lu vhe pfunzo ya u ri funza uri. Riṋe vhathu vha vhanna a ri nga ḓo vhidziwa upfi vhanna u swikela u swikela arali ri tshi kha ḓi vha na mikhwa ya uri ri khou tambudza vhafumakadzi vhashu. Hezwi zwithu zwo vhifha nga maanḓa lune nṋe ndi khou ri vhathu vha mbvumele ndi tshi khou amba hezwi, fhasi na u tambudza vhafumakadzi na vhana fhasi. Fhasi na vhanna vhane vha tshi pfa ṋala dzavho dzi tshi ṱhoṱhona vha ya vha dzi kweta nga vhafumakadzi fhasi. Phanḓa na vhanna vhane vha tsireledza vhafumakadzi na vhana phanḓa. Nṋe ndi muṅwe wa hone. Ndi khou vha vhudza henefha. Nṋe arali ni nda vha wana vha tshi khou rwa mufumakadzi wavho ṱhoho ya nḓou, ndi ḓo fariwa nga mapholisa ndi tshi khou lwa na vhone ngauri muthu wa munna ane a khou ṱoḓa u kweta mafeisi kha ḓe a kwetane na riṋe hangeini fhasi dipeni ḽa Tshifuḓi u ḓo nngwana ndi hone ra kwetana. Kha vhanna ndi khou isa mulaedza hoyu u tevhelaho, A ri ye ri tshile zwone phanḓa ha vhana vhashu vha vhatukana, ri vha sumbedze uri vhafumakadzi vhashu a ri vha rwi, ri dovhe ri vha ri vha rengele thoi dza goloi dzo gidimisa, ri si vha rengele thoi dza vhana vha mipopi vha vhasidzana vho tambiwa ngavho. Ngauri vha ḓo wana ho rengiwa dzithoi dzi tshi tambisiwa dza vhathu. Zwino nṋe ra ri tshi khou ri kha vha vha rengele thoi dza magoloi na thoi dziṅwevho mara dza vhafumakadzi vha tshi khou rwiwa kana vhone vha tshi khou dzhia wavho mufumakadzi a vha thoi vha murwa kha ri zwi ṱuwele a zwi fhaṱi. Havha vhafumakadzi vhane vha vha hafha, arali vho vha hu tshi pfi vha ya dzhia maanḓa sa riṋe ri tshi dzhia maanḓa, ho vha hu sa ḓo vha na munna na muthihi ane a khou tshila ṋamusi, ngauri ndi vhone vhane vha ri itela zwiḽiwa, ndi vhone vhane vha ya vha ri adzela nḓuni. Vho vha vha tshi nga ḓi swika hune vha ni adzela vho vhea mmbete nṱha ha dindi, ni tshi eḓela nṱha hawo na wa. Vha ni ḓisela zwiḽiwa vho shela mulimo, ra ḽa ra fa. Zwino a ri tshile navho sa vhathu vhane vha eḓana na riṋe, vha fana na riṋe, sa vhathu vhane vho sikiwa nga Mudzimu u fana na riṋe. Kha lushaka lwa nṋe Ngovhela, nṋe ndi khou vha fulufhedzisa ndo ima henefha, ndi pfi ntshinyadzeni munyangani. Muvhuso wavho wa ANC u hu na zwine wa khou ita. Hu na zwithu zwine wa khou aḓiresa. Hu na vhathu vha sa zwi ḓivhiho zwo ri zwiṅwe zwi tshi tshintshiwa, hezwi zwo dzhenisiwa sa mulayo, hu funa u swika hune hoyo mulayo wa thoma wa swika hune wa vhulaiwa ha itiwa muṅwe mulayo muswa. Vha sokou tou pfa u nga tou ri hou u vha nnḓa ha mulayo vha tshi khou ita zwithu zwi siho mulayoni ndi yone nḓila ya maitele. Zwino ri ḓo funzana navho fhethu hune ra ḓo funzana navho hone. Hafha ndi lufuni. Vhathu vha nṋe Ngovhela, no ṱuweliwa, na riṋe ro ṱuweliwa. Mudzimu u ḓo dzhenelela a ni farisa kha mushumo we na livhana nawo. Ndi tshi yo dzula fhasi ndi khou ri, Vho Ramatuba, hoyu muṱa u na vhana vho salaho, vhane havho vhana vha khou ṱoḓa u ṱhogomeliwa. Nṋe ndi a zwi ḓivha zwo uri hu na zwiimiswa zwinzhi na ma social worker na dzi psychologist futhi na magavhelo o fhambananaho no bva kha muvhuso. Kha vha ye vha dzule fhasi vha vhone uri havha vhana vho salaho vha ya swika hune vha nga vhana vha muthu muṅwe na muṅwe vha bvelele. Ri songo pfa hu tshi pfi vhana vha musadzi wa vhaṋe vha khou shashata muvhuso u hone. Amandla! Amandla! Vho ra Mbuwani kha vha ḓe vha dzhia mic thi khou nyaga u amba zwanga ndi khou amba zwe nda rumeliwa zwone. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwa zwiteṅwa zwo tshimbilaho. Nga u tou ralo tshiteṅwa 5.4 1 2 3 4 zwa tshimbila nga nḓila yo tou raloho. Kha ri dovhe ri vha vhandele zwanḓa. Uh, Vhabvende, ndi khou humbela muṅwe microphone is either cordless microphone bring it here. Ri khou ya kha iṅwe item 5.5 nga u tou ralo. Khou livhuwa nga nḓila ine vhathu vho ḓifara nga u ralo. Kha vha ḓo vhudza muthu a re tsini navho vha ri ri kha memorial wa wa linde. Khou livhuwa uri vhone vha songo nkhakhisa. Arali vha na tshikwetakweta vha songo nkweta. Ndau ndi hone. A Mpho Rathando, ḓani nga ngeno bro. Eh, ndi khou vhidza Mpho Rathando hafha. O u khou ḓa na mukhuwa. Yeah. Musi Mpho a tshi khou na uri hafha fhethu ndi kule.